Осы гранат пен не асыл пушка бар ғой. Иә, гранат пен тұтандыратын бар ғой. Соны стримчиктер автоматически алынады да. Стримді істеп отқандарда ше, соны походу настройкада істей ма? Бізде алынбайды. Өзімен өзі алады ше. Ал менде қазір өзім аламын ше басып. Деватыр ай анау. Алты икс бар екен брат, берем ба? X бері бар, короче. Енді, а, коррект бар. Болды, нормально. Енді толқа бұны пайдалана білу керек. Алты таптың ма, лақтыра салам алтын. Или алтыға қойып алсам екен мынаны. Әлі прицелдің бәрін жинадым. 3x, 2x, 6x. Зона бізде ма? А жоқ, бізде емес. Үшінші рюкзак көріп отырсың, айтасың. Жоқ, енді мотоцикл тауып алдым мен. М24 берейін ба брат, мен карага болам. Бар бар, кесе. 8x мен дайындап қой. Тағы шама болға болған мен. Болды. Бірақ 140 болға ол деп бұл. 140 болға дейін МКГ оқтабайық болды. Бұл
жоқ, пока вот тұрасың, негізі деп жатқан ғой, лишний. Эй, хуйся. Хуйся, хуйся, хуйся. Бөбелек. Балапандар ғой, бөбелек дей ма? Мектеп жынды ат шығарып алған боттарға ше. Бөбелек дей ма? Балапан дей. Балапандар ғой. Ойладым ғой мен бір рет. Бля, контейнерге келмейді ғой, ешкімге балапандардан басқа. Аптечка бар, бар, бар. Жақтарын көп қайту керек. МКГ оқ пока жетеді, 255 оқ бар. Жан бір бөлекте де бар екен, 100 оқтай. Опана. Атыс болатыр анау леви берікте. Давай, давай. Театр же.
Lina. Anlap kaldı o. Botla. Hayır. Allah'ın 8x. Böyle main dişi yakın çürüyecek top bağış. Şut diyen neskiyi mi var ekin? Hey! Sındı mı? Maçı kılak bilesin be. Yürü. Fark kızım kettim önce mesela. Ayşe, istiyorsun. Verdi koydum. Russell деген абаймен атып өлтіріп жатыр жұрттарды. Қазақтар ғой. Негізі Royal Pass-қа бір рет ақша саласың дейді да, келесі сезондарға дейін жарайды дейді ғой. Просто ақшалар түсіп тұрады дейді да, каждыйына құртып қоймау керек. Бәлі файргандар жатсын ғой. Sen nasıl gibi iş gittin mi önce sen?
Toquei só. Тағы тұр, тағы бір, абайла. Өй, қайықтан аттың ау. Жақын жерден атты, жанынан атты, үйдің ішінден емес. Бля, жатып алған ол, походу. Е. Сатып алған, абайла, шеш. Крисава тиді ойнау тұр, пиздесін. Жоқ, мені атып өтіп кет. О, жүр. Анау келіп барады, кетіп барады. Граната. Амал, стоп, тұрып атпадың ба? Бірден жар жүрі. Бұл, қалдың артына қосқалды. Болды. Авай мал болды тай. Қайсы іште өлтіргендерімді болу керек. Абайым жоқ бөгеш қайсында? Сонда жаңа аэродроптың егелері кім? Сонда айырғаны?
Görün Ana atalım. Onca sol sana atalım artık demiş bunu. Sol sol posta. Tas geldi. Ayrılıp bir bakalım solucan. Stoji. Basın artık basın. Sen ne yapıyorsun? Benim beklediğim boyunca kaldım. Kaç kutu? Tamam, beni öldürgen adamdan aldın be sonra. Beni öldürgen o maskalatta adam oldu oğlum, hürmet. Vay vay vay, hadi bir çekim al. Saklayabilirsin. Saklayabilirsin. Ne diyeyim, oklar bitmedi.
Сол үйге кіріп кетті. Бәлі екі жақта. Емделі ғой. Екі жақ атып келсе, екі жақ. Қайсы жағына жүгіру. Бәләш, қиса. Он екі адам. Құшат тұрсың ғой.